Welcome to Nagamese with Naga Chukri. Lesson 45, Washing Clothes. How come I got so many clothes to wash? Kinika moi la kapur iman bishi dhulabole ulaishe? Kinika moi laga kapur iman bishi dhulabole ulaishe? Kinika moi la kapur iman bishi dhulabole ulaishe? That's because you don't wash on the day it needs to be washed. Dhulabole laga time te nadhulai ra ase toh. Dhulabole laga time te nadhulai pra ase toh. Dhulabole laga time te nadhulai ra ase toh. As if, I wash them every time. Inika hobo, moi hodai dhulai aro. Inika hobo, moi hodai dhulai aro. Inika hobo, moi hodai dhulai aro. But those are not yours. Hoilebi utu khan toh apni la nohoi toh. Hoilebi utu khan toh apni laga nohoi toh. Hoilebi utu khan toh apni la nohoi toh. Look, I told you. Sabi, moi koishe na? Sabi, moi koishe na? Sabi, moi koishe na? Isn't that your little sister's? Apni laga buni la nohoi? Apni laga buni laga nohoi? Apni laga buni la nohoi? Yes, it is. When will she learn her lesson? Hoi toh, tai laga ase toh. Ketia hikibo na? Hoi toh, tai laga ase toh. Ketia hikibo na? Hoi toh, tai laga ase toh. Ketia hikibo na? How many times do I have to tell her? Kiman bar kobo na taike? Kiman bar kobo na taike? Kiman bar kobo na taike? She's just a kid, leave it. Bacha hi ase, char na. Bacha hi ase, char na. Bacha hi ase, char na. If we don't teach now, when will she learn? Itia nahikaile tai ketia hikibo? Itia nahikaile tai ketia hikibo? Itia nahikaile tai ketia hikibo? Lily, come here. Lily, yate ahibi. Lily, yate ahibi. Lily, yate ahibi. Did you call me? Moi ke matishe? Moi ke matishe? Moi ke matishe? What did I tell you? Moi ki koishe apni ke? Moi ki koishe apni ke? Moi ki koishe apni ke? That I should at least wash my own socks and shirts. Moi nijor ke nijor laga socks aru shirts khan dhulabi koishe. Moi nijor ke nijor laga socks aru shirts khan dhulabi koishe. Moi nijor ke nijor laga socks aru shirts khan dhulabi koishe. Did you? To kurishe? To kurishe? To kurishe? I forgot to do. Moi kuribole pahori jaishe. Moi kuribole pahori jaishe. Moi kuribole pahori jaishe. Now pick your socks and shirts and soak them in the surf. Nijor laga socks aru shirts uthai kena surf te bijabi etia. Nijor laga socks aru shirts uthai kena surf te bijabi etia. Nijor laga socks aru shirts uthai kena surf te bijabi etia. And leave the pants and skirts. I'll wash them for you. Pants aru skirts khan toh charibi, moi dhulai dibo. Pants aru skirts khan toh charibi, moi dhulai dibo. Pants aru skirts khan toh charibi, moi dhulai dibo. I need to wash my white shoe too. Moi laga white shoe bi dhulabole lagi ase. moi laga white shoe bi dhula bole lagi ase. Moi laga white shoe bi dhula bole lagi ase. Then what were you doing all this time? To ki kuri thakishe eti tak? To ki kuri thakishe etia tak? To ki kuri thakishe etia tak? I was watching anime. Anime sai thakishe. Anime sai thakishe. Anime sai thakishe. You think those animes will come and wash your clothes? Animes khan ahina apni laga kapur dhulai dibo bhabishe? Animes khan ahina apni laga kapur dhulai dibo bhabishe? Animes khan ahina apni laga kapur dhulai dibo bhabishe? You need to learn to take responsibility. You can't always depend on others. Nijor ki kuribo lage janibole lage. Manu ke hodai depend kurina buhibole napare to. Nijor ki kuribo lage janibole lage. Manu ke hodai depend kurina buhibole naparibo to. Nijor ki kuribo lage janibole lage. Manu ke hodai depend kurina buhibole naparibo to. You are the one who always says work and eat when you were younger. Have you forgotten? Kam kurina khabi koina apni hi iman koi thakishe aro bacha time te to. Pahori jaishe? Kam kuri kena khabi koina apni hi iman koi thakishe aro bacha time te to. Pahori jaishe? Kam kurina khabi koina apni hi iman koi thakishe aro bacha time te to. Pahori jaishe? I remember. Yad ase. Yad ase. Yad ase. What's so funny there? Ki iman jokor tate? Ki iman jokor tate? Ki iman jokor tate? Should I start washing now? Dhulai shuru kuribo? Dhulai shuru kuribo? Dhulai shuru kuribo? Word meanings along with lessons will be coming soon at a very affordable price at Play Store. That's all for today's lesson. See you in the next class.